Вӑл ҫырнӑ Евгений Онегин романа Белинский вырӑс халӑх пурнӑҫӗн энциклопедийӗ тесе хак панӑ. Сӑмах Александр Сергеевич Пушкин пирки пырать. Ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 223 ҫул ҫитрӗ. Ҫак куна халалласа Чӑваш Ен тӗп хулинче тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Сӑмахран, Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗн литература картишӗнче поэтӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем пухӑнчӗҫ. Люблю тебя, Петра творенье, люблю твой строгий, стройный вид. Не вы, державное теченье, береговой ее гранит. Пӗрремӗш Петӗр патша Александр Пушкин пултарулӑхӗнче уйрӑм вырӑн йышӑнать. Раҫҫей пӗрремӗш императорне халалласа Александр Сергеевич тӗрлӗ хайлав ҫырнӑ. «Медный всадник», «Полтава», «Пир Петра Первого» тата ытти те. Ҫак тапхӑра тӗпчеме, паллах, сӑлтавсем пулнӑ. Ашшӗ енчи мӑн аслашшӗне пӑлхавра хутшӑннӑшӑн айӑпланӑ. Амӑш енчи мӑн аслашшӗ Петӗр патша патӗнче тарҫӑра пулнӑ. Классиксем картишре акцие хутшӑнма кашнинех май пулчӗ. Александра Савельева поэтӑн юратнӑ сӑввине микрофон умне тухса вуларӗ. 16 ҫулти пике вулавӑша кӗнеке илме килнӗ. Акци пирки пӗлсен сӑвӑ вуламасӑр чӑтаймарӗ вӑл. Я памятник себе воздвиг нерукотворный. К нему не зарастет народная тропа. Вознесся выше он главою непокорной Александрийского столпа. Пӗрисем сӑвӑсене микрофон умӗнче вуларӗҫ пулсан, теприсем поэта хӑйнех каласа пачӗҫ. Настя Иванова та вӗсен шутӗнче. Нихҫан асран кайми пӗртен-пӗр самант ҫутатчӗ пурнӑҫра. Таса илемлӗх, гени евӗр эс курӑнсаттӑн ман куҫра. Пушкин сӑнарне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Александр Смышляев калӑпларӗ. Поэтӑн сӑввисене кашниех пӗлет темелле. Эппин, поэт яланах халӑх асӗнче пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анастасия Басникова, Георгий Кривошеин, Игорь Зверев.